Ah, Manori. Assalamualaikum. Kan. Waalaikumsalam. Mat. Apa? Mak lo ada? Ada. Coba lu kemari. Dipanggil sama Pak RT. Sama Pak RT. Ayo cepetan. Cepetan. Sekarang. Awas. Cepetan. Ini cepet. Mak. Jangan lupa, mak lo. Mat. Apa? Bukan mak lo. Nenek lo. Nenek. Nenek. Mak. Tadi bilangnya emak. Gimana sih? Kan yang dibilangin sama Pak RT kan emaknya. Neneknya, budek lu. Hansip. Hansip. Oh, manggil. Mat. Ngapain? Oh, itu. Hoi. Bukan nenek lo, emak lo. Oh, emak. Emak katanya emak. Bukan. Emak. Bagaimana sih lo? Bantah nonton. Neneknya, nenek. Lu bagaimana sih? Wah, si bodong. Lu si bodong. Mat, Cepetan. Emak nggak ada. Nenek. Tadi suruh emak, kan bisa sini. Ini sini. Apa? Apa? Sama Pak Eh, kata bukan. Sama Pak Apa? Bot. Apa? Pak Bot. Apa? Dong, kalau nenek urusan lo. Gua mah emaknya. Kalau nenek urusan gua, kalau emaknya urusan lu ya. Wah, lu belah sebelah lu. Ngomong. Eh, kalau ngomong saya pesen. Heeh. Jangan anak, nenek. Nenek. Emak. Emang emak lu gua? Emang gua nenek lu? Hah? Eh, tua-tua pengen dimaki-maki orang gini hari. Mikir. Bibir aja ngampe. Rambut aja putih. Rambut aja Belanda bukan apa bukan putih. Wah, soun. Orang cakep-cakep begini dipanggil nenek. Maunya apa? Neng ya. Ini mau bukan Neng. Panggil aja Eneng, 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 Eneng. Eh, eneng-eneng mana? Budel itu. Ini begini, maksud saya makanya sampai kemari, emak ini dipanggil sama Pak RT. Kata jangan emak. Emak lagi, emak lagi. Eh, emak embok. Eh, Mbok. Eh, dong. Sejeleknya banget tante. Tante sus. Sus. Sus, non. Neng, non. Atau meses. Meses. Gini kan, cakep ya. Sekarang juga ibu dipanggil. Jangan ibu. Oh, jangan ibu. Ibu Lama-lama. tuh orang udah tua. Tua. Dong, lama-lama terus gua pacul aja. Pacul emang gua bulakan. Sekarang dipanggil sama Pak RT. Ngomong-ngomong dulu. Suster, suster, sus. Lupa ngomong lupa. Lu lupa kayak ikan mujair. Disuruh ke sono, ke kelurahan. Kalau nggak mau, terpaksa saya sama Bodong berenang, berenang. Bertindak. Ah, bertindak. Bertindak lah nindak sama kagak ngasih. Nindak. Ini ada urusannya. Nggak tahu juga Pak RT urusan apa, kepentingannya apa, nggak tahu. Tapi kalau memang bertindak kan pasti saya salah. Sekarang, ayo. Gua dulu emang saya nyolong. Ya bukan soal ini keperluan yang nggak diduga-duga. Pak RT suruh dua sama saya Bodong manggil Bu Nori. Ini kena gua. Bu lagi, bu lagi. Orang kata jangan ibu. Nah, kalau umpamanya saya punya salah itu saya takut. Tapi kan saya nggak punya salah. Kalau nggak salah, berangkat. Kalau salah, ngumpet. Ayo. Dulu saya dandan dulu. Dandan dulu. Wah, ilah dandannya udah rame begini. Masih berdandan aja kayak tukang kelontong. Rame emang gua topeng monyet. Kalau perlu pakaian sepasar saya pakai. Tahu nggak? Yo, ilah udah tua-tua mikir aja sama diri sendiri. Jalan kita udah setahun lagi gitu. Oh. Udah begitu. Eh, bodong angsip. Hansip bodong. Dibalik. Balik. Jangan ngomong tua-tua. Sekali tua aja udah tua. Jangan sampai dua kali tuanya. Ya makanya mikir sama dandanan. Biar nggak mau dandan kan pakai pakaian gua. Apa pakaian lu belum beliin? Ya, lemari aja panggul mendingan. Mau lemari mau gua kuli. Udah, nggak kelar-kelar. Ayo berangkat. Ayo. Tong. Enak aja. Kalau umpamanya malu pulang dari pasar bilangin. Emak pergi ke kelurahan ya. Kok emak lagi? Sus. Eh iya. Lu kalau ke kemari jangan ses, oma, oma, oma. Oma. Oma, diam ya, bilang bilang emak ya. Ayo udah berangkat tante. Bilang mama, mama, mama pergi saya. RT, saya jadi bingung mertua saya Mas Nur. Kerjaannya nggak bisa teliti. Nggak kayak saya dulunya. Ya, alhamdulillah, Li. Selama ini namanya kita menghadapi pemilu ansip-ansip semua satu desa itu sudah 64 setel pakaiannya. Saya sih nggak nanya soal itu, soal pakaian ansip. Ini masalah duit yang buntung itu, kalau emangnya benar-benar Mak Nori yang buntungin, itu memang juga seakan-akan repot nantinya Pak RT. Jadi dibagi-bagi tiap-tiap TPS nih. Jadi satu TPS itu bisa ada berapa? Iya, saya juga ngerti soal pemilu mah itu pasti kotak-kotak itu akan dibagi. Kan yang saya omong pertama ini masalah duit yang 500 buntung itu, duit iuran. Gitu. Dengan pakaian seragam ya, pakaian dinas. Yuh, kalau mau ketemu. Ngomong itu kira-kira duit Nori Ngomong bisa. soal duit aja kita pakai. Ah, Oh itu boleh bang, boleh. Boleh. Menori. Si Pak. Deh, mereka. Gimana sini? Emang masalah duit aja kita dikejar kayak maling, digandeng gitu. Nori, udah. Ya. Ya Pak. Jadi benar mereka ada di rumah? Ada Pak. Gue nggak tahu ya. Periksa ono. Tadi disuruh sini dipanggil ke sono. Tapi kan apa begitu agak ada orangnya. Maling lu punya samu lu ada apa sih, Le? Ada apa soal nangis salah? Mereka nggak benar, Le. Ini misah banget. Coba lihat sini, Bu. Sini, Bu. Sini, Bu. Tadi saya disuruh sini Pak. Ah, kan lu yang benar dong. Sini ibunya, pindah abangnya salah. Tadi saya disuruh. Kalau kerja mah nggak benar ya. Enggak. Udah benar. Udah jadi orang gempor. Tanya sono. Lu nanti bagaimana lu tanya ke sono? Ini mana no? Ini bagaimana sih Pak? Mak Nori, Udah kerja kayak sakitan saya. saya maksudnya begini. Mak Nori, Pak buruan suntik Pak. Mak, Nah ini gini. Kerja kayak orang gempor. Tadi ada yang saya mau tanyakan mengenai persoalan uang. Uang yang 500 yang buntung uang dari siapa itu? Apakah benar dari Manori? Ya katanya dari saya Pak, tapi saya nggak ngerasa. Ininya aja, saya dikejar kayak maling. Jadi benar dari Manori. Kagak Pak, jangan manggil emak dong. Emang dari Nori. Ini kemana sih gua? Nur, apa sih? Bagaimana sih? Bisa kan lagi ditanya. Gua bilang aku aja nanya udah tarik aja di sono. Besok kalian. Gua bilangin. Udah, lama-lama mau geser-geser nih. Udah aja langsung maling nanya dah. Deh, Lu PRT aja PRT langsung. gua nggak sabaran. Coba sini. Sini. Ini sono. Ah,